ĉar muziko ĉiam gravas por imagi justan mondon. Saluton al ĉiuj. Hodiaŭ mi estas en mia laborĉambro en la universitato, ĉar estis multaj devoj per la reto kaj mi bezonis firman retaliron. Sed mi ne volas paroli pri tio, mi volas diri feliĉan naskiĝtagon al Anki, la kantistino de Kaito, kaj mi havas etan donacon al ŝi, kaj ankaŭ ĉivespere, se vi volas, mi estos intervjuita fare de Massimo Minotti en la itala dum lia programo Ita Music, kion ci tio signifas itala musico en iu anglema maniero, ja. Sed do tio povas esti okazo por ĝui la etoson kun aliaj homoj, kelkaj kuraĝaj Esperanto parolantoj jam eniris la koment fadenon dum la antaŭaj epizodoj, do mi ĝojus se vi ĉeestos kaj eĉ se vi diras saluton aŭ ciao, estas bone. Sciu ke en la itala lingvo ciao estas kaj por saluton kai por gis. Do, gi havas duoblan valoron. Mi diras tion, char, mi diru la internazia ciao havas nur la foriran valoron. Oh, ja, yeah. Vidu, mi ciam professorumas linguistike, terure, terure. Do, kion diri nun? Duan namasteon, gis morgau, kai giù la specialan musican omagion danke alla la duon ufficiala pian ludisto de citiu videoserio Paolo Ghiglione. Giù.